Sapneo Tuboi insung mite phat kahin pe ahi. Lamkai chengin phat kahin pe u kakipah in, langkhat a sei ding tamtah sei ding aumpon, ipun asuhkei uvin. Ahinla, Sapneo kachapa hinkho hi neokhat gasei leng, kaga het thei diuvin. Ama hi apa jong matan aum tapon, chuteng le api hi sot thimpi ahi jengin, iga het thei diuva chun, api amitcho a kai le le nu tapa chu ahi. Chuteng le Sapneo hi masang jep a chun akoma ahungin, ama jong lai relief camp a um ahin, hepa, in a kache ding ahi, kache lou va ahile aboi tai. Pasal sese numei ho kahung thah doh vangin pasal sese hin pan kalah uva, kho kangah lou lei thei poi. Chuteng le 300 300 jong kato kit diu ahin, kabhara ding le kato ding ahi, tin atin. Sum hung thum in kei jong, ale hung damsel in ta, sum kapeh chu. Jan hia chu langa hung kile ka dan in, chutabang hi tohseh in ahin poh ahin. Hijeh hin kagel a ahile, cha jong pasal thum anei in, numei ni anei in, chapang neocha cha ahin. Ahile, anu apa jong um talou, hitabang khangdong khat in, hitabang vangsetna tona, nampi a dinga vangsetna to hi. Athon in kile pon tin, nampi kiledohna le, athisan alung hin, nampi achohdoh ding ahi ti hi, kakinepna ahi ti kahin phongdoh ahi. Achaina in, ama lungsunga hung kisaboi a, lamkai ho sese, alung umna patna hin pui a, amin cheh kisei henlang le, kisei khel ding hi, ahin boipi sese, lamkai chu ho chengse, tuna ichapau hiche laiya lum a, hitabanga hi, nampi mina i-op thei u kakithang-at lheh in, kachapa jong, thina dangdang a thi henlang him chakhat vei thi cheh diu ahi, thina dangdang a thi henlang hile, hitabanga hi, nama dinga kisim thei lou ding ahin, ahinla tua, nama dinga kisim thei jeh hin kakithang-atpi lheh in, alhanom in choldo intin, chukit le adalhah insung mite, aji acha, chapang neocha cha ho hi, asim theina dingin, i Pau Pathen in, thangvahna peh theina ding taona nei jing un tin, chukit le nampi in, nampi lhun lai kivuina, ipu Lunnet toh kivui tha thei a, phatseh a hilai, nampi lhun lai kivuina khu, ngailu thei dinga, Pathen in eipeh uva, hiche jong kacha kivui in, hiche a martyr chang ho kivui in ti geldoh thei dinga, lhan in phalpeh ho chunga jong kipa thu kahin sei in, ahin gong ho jouse chunga kipa thu kasei in, chukit le tuchan a, alung up thei ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, achaina in, hiche sopi ho, chate ho lungthim hin, nampi kiledohna, chukit le, tua galjona, mi hita hen ti hi, achaina kahin sei hi, akhelna um ahile, nei ngaidam in, keima phat chan tante. Pu Ngamminlun Kipgen, Hangkichoi insung mite phat kahin pe kit in ahi. Masapen in, tuni nitsun ni hijongle hitabang phat pha, phat noi kamu a, hitabang a mipi masang ding thei a kaum jin, mipi jouse lamkai ho jouse chunga kipa thu kasei jin, tuni Ngamminlun Johnson hi, kei dinga kapenpi, kanao, pasal ni bou keihon ahin, tunin gam le nam a dingin ahinkho ahin tohdoh in, alangkhat a, tunin gam le nam a dingin ahinkho tohdoh ta jongle, hiche aman ahinkho tohdohna hi khonung teng le Kuki nam mite a dinga kidemna ho pailhahna le ahiloule kilungkhatna ahidoh theina dingin, hiche kanaopa chunga hi gam le nam a dinga ahinkho tohdohna hin pang hen tin kaseidoh nomin, chuban le tunia mipi eingailu a hung kikhom ahiloule, kanaopa alung hin boipi, organization lamkai hihen lang, ahiloule CSO lamkai jat chom chom ho hijongle, tunia kanaopa hichan geiya loupi tah le thupi tah a neibolpeh na ho, ahung kikhom mipi ho le lamkai ho chunga nachung cheh uva kipa thu kasei ahi ti chu chomcha kanaopa chunga houlim lou ding kanop lou jeh a chu chomcha hijongle kahung houlim ahi, kasei khel a um le kingaidam ding keima pa chun tante. Tuni a, chilai muna dingdoh thei a eikoipa, hatchungnung pen Pa Pathen kathangvah ahi. Ani channa in, tunin, hiche laiya lamkai ho, nam lamkai ho, iti teng le apumpi in, nute lam hijongle, sumdong lam hihen lang, tua teng le inam sung uva natong ho hijongle, lamkai ho jouse chunga kajan sangpen kahin pe in, mipite ho jousen jong hichan geiya tuni a, chate ho mi thum thina chunga ngailutna sangpen inei uva, mi hicheng in nei le gou puma ngailutna ibetsah ho hi kangaito le, sang kasang, athi ho jong hi langkhat in kakipapi in, kakithangatpi het jengin, abel in Pathen kathangvah ahi. Tuni hin, chate ho lah hin mi thum lah hin, mi teni hi kakisei le, Satleo ahin, kei Ngamminlun ahin. Ngamminlun hi ahile, kanao aneo pen, apa Seile ahin. Ama chapa ahin, kei a dinga jong kachapa ahi. Hijeh chun tuna kei kahung. Ani channa a chun Satleo hi ahi tina ahi. Kachanu, Seile chanu, ajipa ahi kit in. Tua hi kangaito le, langkhat a kabol le, ka insung uva hi, tuni a hi, thina hi, mi kachan lhah. 2000 hitan chun kei chapa, milai pa jong, Churachandpur lang hin, nam a dingin thina ahung chang kit. Ka insung uva hin thum kachan ta, nam toh. Hichu hin ten, abanin, kaga seinom kit chu ahile, Bible changin, Daniel a ivet na ahi, mihem jouse leivui lah a kijam ho chu hung thoudoh, chun khat. Hiche a hung thoudoh ho chu, tonsot hinna a hung thoudoh inte, abang bang chu tonsot hot muna, vetseh seh a um dinga hung thoudoh. Ani channa a chun, mihem hinkho hi hai khat seh tabang bep hi, ahin nikho jat jong ni sagi gei bang bep toh ahi ti, hai khat bou ahi ti chu. Mihem tamtah hi iti chan gei kahin ham ti hi, ahinkho ding jong hi koiman kihet lou, kivet lou, itobang dinmun a. Chuteng le kahin hetsah nom chu, Kuki Zo volunteers ho, nahon jong ready a na um uva, na meithal ho kisuhtah a na koi uva, chuteng le na panmun diu kisuhtah a na kisem tup ding uvin, hetsahna kahin nei uvin ahi.